Heulwen. Aeth Heulwen a Cati nôl i'r llw beicio gyda'i gilydd, a dywedodd yr hyfforddwr bod yna gystadleuaeth beicio ar y penwythnos. Roedd Cati a Heulwen wir eisiau cystadlu, felly rhodden nhw eu henwau lawr ar y papur. As eu stadwr yn cystadlodd y ddwy, a dywedodd trefnydd y ras ar eich marciau barod ewch. Ar y dechrau roedd Cadi ar y blaen, ond wedyn torrodd ei olwyn y beic gan roi cyfle i Heulwen fynd ar y blaen. Rhoddodd trefnydd y ras feddyg beic i Cadi, a fe aeth hi'n syth at y blaen ac ennill y ras. Daeth Abi'n ail a Heulwen yn drydydd. Da iawn i bawb, meddai'r trefnydd. Pan gyrhaeddodd adref, siaradodd Heulwen gyda'i mam am sutaeth y ras. Anhygol! Des i'n drydydd a daeth Cadi gyntaf. Waw! Da iawn ti! Dywedodd mam. Gallai ddweud wrth y hyfforddwr. Wedyn darllenon nhw lyfr a chwmpodd Heulwen i gysgu.